Kita beri waktu latihan 1,5 jam untuk waktu latihan. Jadi segera.